Sininna pappuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Naritujunna iyewe, ritujunna tarimai paccobana Puang Allah Ta'ala, memadaini Nabitta sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh tauladan bagi kita semua. Naritujunna iye pura napannessai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi ri makkedana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. وويل للكافرين من عذاب شديد. وويل للكافرين من عذاب شديد. صدق الله العظيم وبلغ نبي الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, sininna pappuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku iya maneng. Iye ayat malebbina Puang Allah Ta'ala, akkattana, iyanaritu mamadai ladde'ni Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji contoh tauladan bagi kita. Nasaba Nabitta pura matoi ricoba ri Puang Allah Ta'ala, termasuk di antara cobaannya, nappi kasi ditampu Nabitta, namate bapakna. Sudah dilahirkan, tak lama kemudian meninggal lagi ibunya. Dipelihara oleh kakeknya, tak lama lagi kemudian meninggal lagi kakeknya. Diambil lagi oleh pamannya, tak lama lagi meninggal lagi pamannya. Ko idi Ogie, nulle engkana makkeda, "Macilaka iro Muhammad." Tapi sebenarnya Nabitta de'na macilaka. Koni mancaji ujian battua ri sesena, Na Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappunnai asabbarangeng luar biasa. Sehingga karena asabbarakenna, akessingenna ampena, sehingga diangkat menjadi nabi dan rasul. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam tiroakki idi rupa tauwe dari alam gelap gulita menuju cahaya yang terang benderang, termasuk engkana natiroakki agama aselleng. Sininna pappuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku iye maneng. Jadi, ri tujunna iyewe amatengnge termasuk i pura napattentu Puang Allah Ta'ala, Puang. Bahkan ri tujunna iye elo ullena Puang Allah Ta'ala, namoni maga bateta idi rupa tauwe berusaha, walaupun kita keliling dunia, kalau sampai saat atau waktu yang sudah ditentukan oleh Allah, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De'na pattajengngi Puang ri wettu cinampe'e. Nariakkumakkuannanaro weddingngi mancaji bahan renungan ri seseta, iye maneng tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku. Karena pasti dan pasti juga kita menyusul semua, karena kita hidup. Kemudian, untuk menghadapi hal ini, tentu harus kita menyiapkan diri. Nasaba sisala tu Puang to rikeloe sibawa to siappe. Betul tidak? Betul. Betul. Nah, apa yang menjadi persiapan kita? Iyaro ripassadiai Puang tak lain dan tak bukan hanya amal kebaikan. Nasaba mannessa ri seseta, bahkan selalu kita saksikan bersama, narekko engka tau lele pammasena Puang Allah Ta'ala, namuni maga tanrena pangka'na, namuni maga luanna lakara'na, egana waramparanna, tanrena abbatirenna, pasti dan pasti ero narekko mateki, ero ridokorekki hanya kain kafan saja. Pada maneng, Puang. Padahal narekko ritai asogirenna, namoni pakkadangnge lipa ulaweng elo ridokoreng wedditto. Tapi karena syariat agama kita, degaga bedanya, Puang, antara kaya dan miskin, pejabat dan rakyat biasa, pasti hanya kain kafan saja. Kemudian iyaro ditiwie, degaga waramparatta ditiwi. Puang, ero ripaddeppungengngi esso wenni, ya, lakara'ta maluangngi, doita mamiliare, bolata makessingngi, istri kita, bineta macanti'e, lakkaita mageretta'e, suatu saat pasti kita berpisah. Jadi untuk itu yang harus kita persiapkan adalah amal kebaikan. Nah, menjadi pertanyaan kemudian, pegero pale waramparang mancaji appunnangeng mattentutta? Iyaro waramparang itu mancaji appunnangeng mattentutta, iyanaritu waramparang purae ripalau ri lalenna purue Puang Allah Ta'ala. Puraki massumbang ri Masjid Makmur, puraki massumbang di Masjid Nur Al-Wahid, ya. Puraki massidekka ri padatta rupa tau yang membutuhkan, puraki mappanre tu ega, mengeluarkan dana untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah sebenarnya milik kita seutuhnya. Iyaro tassisai kua iyaro laingnge belum tentu milik kita. Makanya dalam hal ini najelaskan anre gurutta tu panritae, engka matti ri alam barzah maladde massesekali. Magi na maladde massesekali? Nasaba nitai bali kuburu'na tungke-tungke wettu engka kirimang. Alena de'gaga kirimanna, padahal narekko mabbicara asogireng wettunna to ri lino, sogini alena naiya ero bali kubur. Sehingga teri mabbettang langi. Bahkan najelaskan anre gurutta to panritae, makkada sila onro siladde'na teri nasesse alena, tania bawang wae mata natare, dara natare, ilu lisu paimeng ko lino. Palisuka kasi paimeng ko lino namuni sitaung mua. Palisuka kasi kua ri lino namuni siuleng mua. Palisuka kasi kua ko lino namuni siesso mua. Eloka lisu massumbang manengngi waramparakku. Eloka pakkeguna manengngi wettukku massompa ri idi Puang. Nah, itu sudah penyesalan tidak berarti lagi. Nah, untuk itu, papuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya maneng. Sebelum datang penyesalan itu, maka mari kita merenungi diri kita. Ya, bahkan najelaskan pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anh, ini khalifah kedua, ri makkadana, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Tanannu-nannu madecengngi aleta, taparessa madecengngi aleta, riolo de'napa naparessaki Puang Allah Ta'ala. Jadi bettuanna ada ko riparessa madecengngi aleta, rinennu-nennu madecengngi makkeda pura siagani ro kasi iya umuru nawerekka Puang Allah Ta'ala. Siagani wettu pura upake beribadah lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, turusi parentana Puang Allah Ta'ala. Siagani wettukku upalabo upassisia bawang. Kemudian siagani dosa pura upogau ri olona Puang Allah Ta'ala atau ri padakku pada rupa tau. Jadi narekko idi pikkiriki madecengi, paressa madecengi aleta ri olo de'napa naparessaki Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na, masih ada harapan untuk memperbaiki di masa yang akan datang. Di sisa umur yang kita miliki. Termasuk contoh, narekko purani pale riparessa madeceng aleta, kada engka nangka sewa wettu puraka madosa lao ri Puang Allah Ta'ala. Magattiki pudingarangi ko, magattiki millau massempajang toba, millau doang ri Puang Allah Ta'ala, memohon ampun. Ko engkaki mattongeng-tongeng sebagai orang yang taubatan nasuha, maka diampuni segala dosa-dosa kita yang telah lalu. Kemudian narekko dosata ri padatta rupa tau, masih kesempatan kita bermaaf-maafan. Kesempatan siaddampeng-dampengekki Puang. Tapi yaseng itu Puang marejjingngi ilollo dosae pole ri Puang Allah Ta'ala, lebbi marissa'pi dosae ripaccingi ri padatta rupa tau. Nasaba ku Puang Allah Ta'ala, Puang kamuki toba, nasaba taubatan nasuha, tobat sungguh-sungguh, berniat dan tidak mengulanginya lagi, maka diampuni oleh Allah. Tapi ku padatta rupa tau, narekko de' naddampengekki, de' taleppe' pole ri dosa. Tapi nulle engka makkutana, pappuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, orowane makkunrai. Makkeda magani pale Ustaz, Pak, nasaba biasa ta engka tau jokkaki melo addampeng, de' mopa elo maddampengekki. Ya. Menurut anre gurutta, ritujunna ya ada tipsnya untuk meminta maaf. Jadi rita jolo keadaanna pun. Akko bahagia, masennang irita, manyameng pappeneddinna, nappa pi jokka tudang ri seddena madeceng-deceng. Taddampengekka silo, taddampengekka, Pak, taddampengekka, puraka tu biasa dipoi sebenarnya. Insya Allah kalau dia orang yang baik pasti memaafkan kita. Tapi magani pale narekko purani ritempuh dengan jalan yang baik, tidak dimaafkan juga, ini leppe'i pole ri dosae. Iyaro paddeppungengngi dosae to de'na elo siaddampeng. Jadi hati-hati laloki, Puang. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, orani makkunrai. Jadi narekko engka silessuretta millau addampeng, makessinni carana, engkaki maddampengeng sibawa madeceng sehingga engka weddikki mapaccing wali-wali. Nasaba ko de' diaddampengengngi, weddingngi jadi idi paddeppungengngi dosa. Itu bahayanya kalau kita tidak saling memaafkan. Bahkan nasengnge anre gurutta, termasuk itu kessing, narekko engka tau matengnge macai magatti paja. Engka termasuk orang yang jelek, magatti macai matengnge paja. Ya, cedde pa tassalanna silessurenna sibawanna, wih, mattau-tau dikit, Pak. Nah, jadi mari kita saling memaafkan. Masih kesempatan untuk menghapuskan dosa di antara kita. Kemudian, narekko engka purani ripikkiriki, purani rinennu-nennu madeceng, makkeda mega wettukku, wettukku malolo, upassisia bawa, de' upake beribadah lao ri Puang Allah Ta'ala, upalabo bawang begitu saja. Jadi, mappammulai makkokkoe, sisa umur yang kita miliki, mari kita memanfaatkan dengan baik. Dan insya Allah termasuk kita orang yang beruntung. Bapak dan Ibu, saudara-saudariku sekalian yang saya hormati dan muliakan. Kemudian, ri tujunna iyewe, terutama keluarga besarnya almarhum Papuang Malebita, Ibu almarhum Ibu Hajjah Cilla. Jadi termasuk engka laloki sabbara tarimai paccoba marajana Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah, narekko engka muki tarimai nasaba ati sabbara, napalebbi-lebbiki Puang Allah Ta'ala appalanna. Dan insya Allah, di balik cobaan ini ada hikmah baik yang ingin dimunculkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engkaki malai petunjukna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi ri makkedana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال أيضا: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا. Eh, sininna tau mateppe'e, idi maneng Puang nakennai, orane makkunrai. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, termasuk ito mateppe maneng. Bahkan onro napojitta Puang Allah Ta'ala, makkuli-kuli narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi. Ya ayyuhalladzina amanu, eh sininna tau mateppe. Ista'inu bis sabri was shalah. Jadikanlah sabar dan salat itu sebagai penolong. Narekko natujuki musibah pun sabbaraki. Kemudian ripasujui rupatta ri olo alebbirenna Puang Allah Ta'ala, atau beda dua. Insya Allah nawerekki petunjuk Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Majeppunna Puang Allah Ta'ala, alebbirenna rupa, majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawai to sabbara'e. Bettuanna ada sibawaki Puang Allah Ta'ala, Allah senantiasa memberikan kita petunjuk, memberikan kita ketenangan jiwa ketika diuji, dan senantiasa melindungi kita dari berbagai macam hal yang negatif. Sibawaki Puang Allah Ta'ala, narekko engkaki sabar. Kemudian, alladzina idza asabathum musibah, narekko natujuki tu mennang musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magettiki puadai, iye manenna appunna-punnakku, bahkan iye manenna anu pura napancaji Puang Allah Ta'ala, pole toi Puang Allah Ta'ala, nennia alisungenna paimeng toi Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko makessingngi pahatta ri tujunna iyewe ayat malebbina Puang Allah Ta'ala, insya Allah tenang perasaan kita. Kemudian ripahangi Puang, narekko engka mopi nauji Puang Allah Ta'ala, berarti Allah masih sayang, masih mencintai kita. Pada lona akkalegabarakenna idi ana'e, biasa mopi nanenna tomatoatta, biasa mopi nanoko, onroniro tetta madeceng, berarti napuji mopi. Narekko nita-ita bami, dena nabati-batiki, namuni malanggaki, berarti ndak cinta, ndak sayang lagi sama kita. Jadi Allah menguji kita, Allah mau tahu sampai di mana kesabaran kita, sampai di mana ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita diuji. Sininna papuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya maneng. Iyanaro passabareng, narekko engka tau de' masenna napahang ri tujunna iyewe ayat malebbina Puang Allah Ta'ala, iyanaro biasa engka tau ketika diuji, ya, bunuh diri, ya, lompat di lantai 3 turun ke bawah, atau minum Baygon, ya, dan lain sebagainya. Karena magi engka pettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Padahal najelaskan Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu min rahmatillah." Aja lalo mupettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, mari kita memanfaatkan sisa umur yang diberikan oleh Allah. Siparingngerangiki, Puang. Termasuk dalam pelaksanaan ibadah kepada Allah, bahkan wettunna elo mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka tellu maladde nappase-pasenna Nabitta. Pertama, ummati, ummati. Ummakku kasi, Puang, ummakku. Onro nalile tutuitta Nabitta, nasayatta Nabitta, sehingga maladde'i narampe, bahkan lettu elo mate Nabitta narampe. Naritujunna iye, nasaba narekko to ripojinna Puang Allah Ta'ala elo lele pammasena Puang Allah Ta'ala elo amatengenna. Sehingga menurut keterangan penjelasan ulama kita bahwa iye mani natunru Nabitta maccueri malaikat Israil, engka mani sadda nengkalinga. Kalau bahasa kita, turusini, e Muhammad, iyaro umma'mu upattama manengngi suruga, illa man aba. Upattama manengngi suruga sangadinna to melo'e, to de'e namelo. Jadi tentu kita semua mau, kalau utanaiki Puang, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, elo Bapak dan Ibu, elo maneng moki tama suruga? Elo maneng moki? Insya Allah. Ya, iyaro mette melo. Iyaro de nette. Oh, melo mette. Ya, sebagai bukti kita hadir, sabar hadir di tempat ini. Okko amala madeceng. Ya, itu kita mau masuk surga semua yang hadir ini. Tapi engka naseng anre gurutta tau, tabbukka babanna suruga maluanna masakka, miki alena tomi hati attamai. Contoh dijelaskan oleh ulama kita, engka tau mappuasa tauwe ri lalenna uleng Ramalang, alena siapputusi manre. Engka to tau siapu tauwe mappugau amala, alena siapputusi gangi, siapputusi mappugau dosa. Ayenaro naseng anre gurutta tau tabbukka babanna suruga maluanna masakka niki alena tomi hatiattamai. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, An-Nisa, nappasenna Nabitta, An-Nisa, An-Nisa, makkunrai ko. Makkunrai kasi engka moi jagai alena, jagai sirina, jagai keluargana. Sirina alena sibawa sirina keluargana. Nasaba riolona sebelum Rasulullah dilantik menjadi nabi dan rasul, pada masa jahiliyah, iro makkunraie wettu ero de'gaga angke'na pun. Bahkan masiri tauwe narekko jajianni makkunrai. Ko engka lolos jaji makkunrai, dikuburkan anaknya hidup-hidup. Nauzubillah. Tapi dengan adanya Rasulullah dilantik menjadi nabi dan rasul, bahkan dalam hadisnya, "An-nisa'u imadul bilad." Wanita adalah tiang negara. Narekko seddi kampung, seddi onrong najagai sirina makkunraie, maka insya Allah amanlah tempat itu, amanlah kampung itu. Kemudian yang ketiga, maladde nappasengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, as-shalah, as-shalah, as-shalah. Sempajanna kasi ummaku, Puang, sempajanna. Engka muja perhatikan sibawa madeceng yarega na de. Nasaba termasuk sempajang sebenarnya, Puang, nasengnge anre gurutta, benengnge de mulle suruangngi wijammu pagguruangngi amala-amala laingnge, cukupni jolo sempajanna ripakessing. Narekko insya Allah rutinitas salatnya makessinni sempajanna, weddingngi jaji maccue maneng makessing laing. Nike namoni maka kessinna, nasaba namoni maka kessinna amala'na laingnge ko sempajanna madodong, sempajanna masolang, weddingngi maruttu maneng amala'na laingnge. Sebagai bukti, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salatu miftahu kulli khair." Naiya sempajangnge pakuncinna sininna decengnge. Naiya sempajangnge pakuncinna sininna decengnge. Idi tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, pengusahae, kalau mauki senantiasa berhasil usaha kita, salat jangan ditinggalkan. Tapi biasa tu marejji peddi, mattengnga macawe wettu mega to pengelli. Terkadang ini menjadi ujian. Tapi ko to macca, nasoleh pasti mengusahakan, ya, apakah mengambil karyawan atau menteknisi, bagaimana bagusnya. Ya, yang jelasnya berusaha ki turusi perintahna Puang Allah Ta'ala. Sesibuk-sibuknya kita bekerja dan sesibuk-sibuknya apapun profesi kita, apapun pekerjaan kita, hendaknya kita sisihkan sebagian waktu kita untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, satu keluarga mau senantiasa bahagia dalam hidup keluarganya, salat jangan ditinggalkan. Pemuda dan pemudi mau bagus masa depannya, salat jangan ditinggalkan. Jadi berusaha ki, Puang. Ya. Pannennungi sempajatta. Ini ke memang tu, Puang, marejji, marejji ripapole, karena memang membutuhkan keikhlasan diri kita masing-masing. Nasaba dena pappada ko to maddangka, narekko deceng elo ripigau, dena pappada narekko to maddangka langsung rita keuntunganna. Tapi ko sempajang, dena langsung rita ko. Tapi kita yakin sepenuh hati bahwa Allah memberikan pahala yang besar. Benengnge elo iritiwi-tiwi, narekko poleki massempajang ri masigi e, benengnge elo ritiwi-tiwi lisu ero amalatta, ko de tiwi nataro rita. Nekia ritujunna iye narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Apa hikmah di balik itu? Nasaba mega tau, Puang, narekko, termasuk salah satu hikmahnya, narekko nitani amalana, oh, mega ni amalana, kuniro wakkamu. Ya. Itu salah satu hikmahnya sehingga de'na langsung napitakki Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang riamasei ri Puang Allah Ta'ala, karena waktu membatasi kita, nasaba makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Khairul umuri awsatuha." Sebaik-baik sesuatu adalah yang sedang-sedang. Jadi, de'tu namangki malampe wegu sampai kaki Puang, namuni maponco, narekko engka muki pahangi sibawa madeceng, nainappa makkamalakengngi dalam kehidupan kita sehari-hari. Insya Allah, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, sebagai kesimpulan, engkata kasi nasadai alena tomatoa malebbita Ibu Hajjah Cilla, mari kita mengambil hikmah yang baik, bahwa beliau termasuk orang yang dicintai, orang yang baik, orang yang beruntung, karena dikelilingi oleh orang-orang yang berilmu, sehingga diurus dengan baik jenazahnya, kemudian diadakan lagi acara takziah. Ya. Kemudian pada loni mai sabbara, pakkeguna madeceng wettutta sisa umur yang diberikan oleh Allah untuk berusaha mencari kebahagiaan di dunia, dan jangan lupa mempersiapkan investasi untuk akhirat, yakni amal kebaikan. Mari kita berlomba-lomba memperbanyak amal kebaikan kita. Kemudian pada loni mai sabbara, sappai ro rennunna Puang Allah Ta'ala, pigau'i sininna nassuroangngi Puang Allah Ta'ala, sabbara toni ri pappisangkana Puang Allah Ta'ala. Kemudian ripahangi Puang, pada marissa itu appigaukenna iyaro ibadae, pada magatoi appalang. Untuk itu, mari kita senantiasa beramal dan beramal mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, weddingngi jaji saba nassabari rilolongengngi asalamakengnge ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Terakhir, riolo de'na paututu'i, millau addampengnga ri idi maneng, papuang malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya maneng. Mappammulai engkaku ri onrongnge, yakkiammanni ro kasi denre engka kedo-kedoku Puang, engka werekkadaku. De'na sicocoki ati mapaccitta, ininnawa madecetta, melo addampengnga kasi maraja, itu adalah kekurangan saya pribadi sebagai manusia biasa. Nekia narekko engka ro denre deceng Puang upalettukekki, sicoco i ati mapaccitta, sicoco i akkaletta, sicoco i agamana Puang Allah Ta'ala, riala sibawa madeceng ero decengnge, nainappa riakkamalakeng dalam kehidupan kita sehari-hari. Insya Allah, weddingngi jaji saba nassabari rilolongengngi asalamakengnge ri lino. Insya Allah, surga menanti kita di akhirat.